silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Mumereernermi arsaanneq aatsaarluinnaq aallartippoq. Nagdlunguup arsaq sinaanut anisimmagu UB-83 arsamik aallartissanngorpoq. Nagdlunguaq ataaseqaqqalluni siuaqqavoq, UB-83 suli isertitsinngitsoq. Tassa sungiusaasuisa apersorneranni malunnarpoq. Tassami UB-83 målinik qaninngortorujussuugami imatut annerusumik arsarnerminik allanngortitsinianngilaq, aamma Nagdlunguup maannamut målimik ataatsimik siuaqqassutigisani taanna tigummiinnarniarlugu annerusumik arsarnermi allannguinissamik pilersaaruteqanngilaq. Sinaaninngaanniit Nanna Broberg arsamik aallartitsissaaq. Inger Thomassen periarfissarsiorpoq, iserteriarsinnaavaa, aamma misilikkaluarlugu. Paarilluartariaqarpaat Nagdlunguup Ingi, arlaatigut målerfigeriasaassanngikkuni pinngitsuunngivillutik UB-83-ip Ingi atoriasaartussaavaat unammersuarnermi unammisani tamakkerlugit unamminerit tamaasa isertitsinikuuvoq imannak. Takussavarput uani unamminermi aamma taama piumaarnersoq. UB-83-ip isertitsinissaminut periarfissaannginnerpaaq. Inga Thomassenip. Suu. Pissarsiarinikuugaluarpaa. Sakkukitsunnguamik arsaq inisseriaannaramiuk. Naatsorsuutigisimanngilanga unammersuarnermi angajullersaasoq aatsaat arsamik takulinngitsoq. Ila. Arsaq målip saaninngaanniit piipallanneqaannarallarpoq. Aamma målip teqeqquanut inissilluanngiaavillugu Mina Christiansen isertitseriaraluarpoq aajuna. Teqeqqorpiarpiannguanut inissingajaavippaa. Tassa taanna Nagdlunguup aallartikkamilli iluatsitaq ila, isertitsinissamut periarfissaqanngorujussuanngikkaluarluni, periarfissatuanik atorluaasariaqarpoq unamminermi ajugaaniassaguni. Aamma periarfissaq. Sinaalluinnaqqeqqissaarpoq. Taamaalluni aasiit arsaq målinut isertinneqaruni unammineq ikummarissarneqangaatsiariaannaavoq. Suu. Teqeqquaniit Sofia Johnsen Petersen arsamik aallartitsivoq. Iluatsinngimmassuk. Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Inga Thomassenip arsaq unitsinnersuiallalaarpaa. Nagdlunguarmiut eqqartorsimarpasippaat kina paarissanerlugu annerusumik. Asulerneq. Suu. Nallunnguup arsartuisa mumereernermi maluginerulissappassuk takussavarput Inger Thomassen suli inissaqarnerulluni arsalerumaarnersoq pingaartumik minutsit qulit tallimat kingulliit ingerlalerpata. Suu. Maluginialaarigaana, Nallunnguami isersimasartut, imaassinnaasoq eqqartorsimagaat sukkanerumaat. Aana Mine Christiansen iserteriarsinnaavaa aamma misilippaa. Suu. Arsaq katagaangakkamiuk. Katalaaramiuk. Suu. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Akimmisitsisaqattaarnertik Nallunnguarmiut arsartuisa qiimmassaatitut atoraat maluginiarnarpoq. Suu. Imaassinnaavoq aamma, assa. Tassanngaanniit misilissinnaavaa. Thomassen. UB-83. Aana. Talerpinninut inississinnarlugu. Isertippaa. Qujanaqaaq taamaattunik inunngortoqartarmat. Aap. Qanorluunniit illersuinngitsigigaluaraanni uku unammisut arlaannaannik isigisaq taama nuannertigisoq. Aamma isiginnaartorpassuit. Suu. Inersuarmi isersimasut taamaapput. Ilaana. Nallunnguamilluunniit illersuisut aamma. Nuannarisarpaat Inger Thomassen arsamik ingerlatsileraangat. Uanimiinnarluunniit tassa unammersuarnerup iluanut isersimaneq takuneqarsinnaavoq, immaqa eqqartorsimavaat allat hjørnemi arlaatigut iliuuseqartarput. Taava immaqa unammersuarnerup iluani misilittagaqaleriartornerup ilutigisaanik UB-83 maannakkut soorlu hjørnemi arlaatigut iliuuseqarpoq, immaqa unammereernerit kingorna eqqartuisarnerni pilersinneqarsimasumik. Mine Christiansen. Minnerpaamik ataatsimik uku unammisut tamarmik isertitsisariaqarput, unammineq naammassineqassappat. Suu, tassa pinngitsoorani ajugaasussarsisoqartussaavoq. Naligiinnassappata minutsit 20 marloriarlugit ingerlareerneranni unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorneqartussaavoq. Tassani isertitsisoqanngippat tamarmik tallimariarlutik straffertussaapput. Kisianni tunniunneqarpoq, qanormita naammassineqassava? Aamma Nuka Christiansenip iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Målimiittoq takutitsilluarpoq annertunerusumik, immaqa sukkasoorsuunngilaq, kisianni arsap sumukariasaarsinnaaneranut eqqoriaaneq iluatseqattaarpaa. Aamma uani. Suu. Unali isertitseriarsinnaanagu. Isabella Grimm. UB-83 anfører isertitsivoq. Aajuna. Kirstine Rosbach Sandgrenip arsaq patillugu avammuugaa nangilluinnaramiuk. Pinngitsooratik Nallunnguarmiut siuartertariaqaramik. Suu. Allatut ajornaqaaq. Tamanna aamma suli UB-83 isertitseqqinnerani aamma kinguneqariaannaavoq, kisianni allatut ajornarseqqavoq Nallunnguamut. Suu. Takussavarput eqqarsartaatsikkut qanoq una tigujumaarneraat. Suu. Muminnissap tungaanut Aammalu mumereernermi minutsit sisamaat tikillugu. Tassa inngimik isertitsinera taama kinguneqarpoq. Utaqqimisaannginnarnikoorpasipparput qaqugu taanna iserniartoq. Taava unamminermut ingerlaannaq allannguisumik. Aamma maannakkut iliuuseqarnerat ukua UB-83-ermiut isumatusaarnerujussuuvoq minutsit ingerlatinniaannarneqarsinnaapput. Målimi ataatsimik siuaqqaneq taamaalilluni aamma illersorneqarujoorsinnaavoq tunioraaterujoornikkut. Kisianni aamma mianersuutassaavoq eqqissivallaarnikkut aamma tassa tunniuteriakkat toraarsivallaarunnaamisaramik. Taanna aamma UB-83-ip mianersuutassaasut ilagivaat. Minutsit arfernat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Unamminermi siulliulluni isertitsisortassaavoq Amanda Sandgren Nagdlunguaminngaanneersoq. Naligiitsilerlugit Inger Thomassen UB-83 isertitsivoq. Taavalu anføreriat Isabella Grim. Minutsit tallimassaanni mumereernermi isertitsilluni. Inger Thomassen. Qasusuipput assut. Assut tupinnaqaaq. Unamminerni immaqa, aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqarpoq Inger Thomassen. Amuariartoreeraangamigooq imaluunniit neqitsersoreeraangami nunamut arpalaartarpoq. Arpalaarnera qassit kilometerersuisarsimagaluarneq. Tassami, immaqa tamatta nalunngilarput, holdi ilai, unammisut ilai iligiit, inunnik aalajangersimasunik atuingaatsiarput, isersimasartut sivisoorujussuarmik ilagivaat inngi. Suu. Immaqaluunniit sivisunerpaarpaamik, unammisuni isersimatinneqarnikuuvoq. Aamma nammineq, soorlu maanngaanniit isigisarparput. Anisimmersutsialaaginnarluni nikueqqerikatattarpoq. Unammerusussuseq inuttaaniissimagunarami annertoorujussuarmik. Iserteriarsinnaavaa. Aamma taamaasiorpoq. Nagdlunguup amerlanerusunik isertitsiffigineqannginnerani pissutaaqataasorujussuuvoq Kirstine Rosbach Sandgreen. Unammersuarnerup ingerlanneqarnerani, ingammik inuusuttut, unammersuarnermik misilittagaqalernerat, uani unammersuarnermi malunnartorujuuvoq, soorlu una assersuutigalugu nummer 6 kiatilik UB-83-imi Evi Tolsvig. Ineriartuutigilluarpasittorujussuuaa una unammineq aamma allat inuusuttut, ukiukittut unammersuarnernik immaqa arnat inersimasut unammersuarnerinik misilittagaqarpianngitsut malunnartumik, siuariartortut takuneqarsinnaavoq. Inger Thomassen. Maa qulanngippallaalaarluarluni. Ai. Straffe. Straffe. Tussaarput iluaniippaa. Suu, iluaniippoq. Iluaniippoq. Straffiusariaqarpoq. Dommeri sikkarsimappat. Aap, aamma tikkuarpaa. Strafferluni isertitseriartoqassasoq. Kina alla straffissava. Meterinik arfiniliinnarnik. Periarfissarujuit marluk. Atorluanngitsoornikuugamigit imaassinnaavoq straffernik allamut tunniukkaa. Aap, akanna Evita Olsvig strafferluni isertitseriassaaq. Taamaalluni aamma UB-83 isertitaasut inunnut arlalinnut agguataarsinnaavai. Aamma iluatsippoq. UB-83 pingasoraarpoq. Team timeout Nagdlunguaminngaanniit piumasarineqarpoq. Skuespil. Aami. Tunuarterpallaaneratta. Arsaq kisiat isigisooqattaaleratsigu, avataatigut periarfissaqalerput, taanna aaqqitsigu, aallartinnittutut iluttaliilluta, aallareerluta. Soorlu taanna eqqaasarput aallarpat siulliit malinnittut malinnaavissamik uaniit unittarnermi iluatsitsisoq. Iliuusissaalatsilerput. Suu. Nagdlunguarmiut. Aamma UB-83 taamatut qiimmakkaluttuinnassappat unitsinniarnerat ajornakusoortorujussuuvoq. Minutsit 11 sekundillu 35 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Iliuuseqartariaqavippoq Nagdlunguaq uunga unamminermi seqqinniassaguni siuarternerusariaqassooq imaluunniit killormut arsamik uani unamminermi UB-83-ip immaqa 90 procentia arsaq paarivaa. Taassuma taamatut ingerlanerup Nagdlunguup allanngortittariaqavissorpaa angummanniarsinnaassagaa. Uno Thomassen arsamik aallarussuaq aamma tunniulluarlugu. Arsaq Nagdlunguarmiunit attoqqinneqarsimavoq, taamaattumik teqeqquaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Sinaaniit. Uku unammisut naammassippata nalunaaqutaq pingasunut unammillutik aallartittussat tassaapput B-67 Nuumminngaanneersoq aamma UB-68 Uummannaq bronzennanniullutik unammisussat. Minutsit 10 amigaataapput. Nummer femminngorniunnermi arsarnissami piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Naluara suna unioqqutitsisoqanngikkaluarpoq. Immaqa uagut isigisatta aapataatigut arlaatigut. Suu. Iliuuseqartoqarsimasariaqassooq. Kisianni taamaattoqarpasinngikkaluarpoq. Suu, taamaattoqanngilaq. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq, tassa taamatut arsaq anisaqattaaleraangat sinaatigut minutsit ingerlanerat arriinngaatsiartarami. Taamatut minutsit sekundillu ingerlanissaat UB-83-ip maanna soqutigiinnaleqqannguatsiaramiuk taamaattumik. Suu aamma arsarneq taamanna siuaqqatilluni nikerartinneqarsinnaavoq, tunuata tungaani immaqa inuit pingasut inissilaariarlugit saassussiartuaarnissamut piffissaq ingerlatinniarsarineqarsinnaavoq pressertileraannilu Taava saavaniittoq aallertissinnarlugu immaqa periarfissamik nutaamik ammaassinermik kinguneqarsinnaalluni. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik maannakkut aallartitsivoq. Line Christiansen. Arsamik siumooruvoq. Nagdlunguarmiut isertitsisortaannut Amanda Sandgrenimut. Oorllu tungaanut isimminneqarpoq. Iluatsinneqanngimmat UB-83 arsamik ingerlasseqqilerpoq. Tunillualaavikkaluarpaa aasiit. Isabella Grimm. Arsamik ingerlatsivoq. Inger Thomassen. Isabella Grimm uani unamminermi arpassuaq isertitsisillugu. Inger Thomassenip arsaq ingerlallualaavissorpaa. Tassa immikkoortumi siullermi illit oqaatigereerikkakkit pisoqarpoq Nagdlunguup asulernissaa. Inger Thomassenip utaqqimisaalaarsimarpasippaa qanoq iliuuseqarnissamut. Taanna inissilluangajaavippaa teqeqquaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Iliitap iserteriagaa Nagdlunguarmiut arsartuisi ilaat eqqorsinnarlugaanimmat. Teqeqquaniit UB-83 arsamik aallartitseqqippoq. Tunuartilaarsimasinnaapput maani soorlu assersuutigiinnarlugu uani. Aap. Tunualaarlutik. Piffissap ingerlanera sivitsorsarsinnaavaat. Nuannarinnitserpassuaqarluni angerlalerpoq. Inger Thomassen. Kiisami aajaarsimasukassaagunarpoq. Aakani taarsertip. Suu, tassa sekundit minutsillu ingerlanissaat UB-83-ip taamaallaat soqutigileqqagamiuk maannakkut Isabella Grimm nukinguteqarani arsamik ingerlatsilaarallarpoq Maren Eliassen. Målmandimooqqinneqarunanngikkaluarpoq. Suu, aatsaat. Suu. Siullermeerlugu målmandimut tunniunneqarpoq. Tunniuteqqaarneqassaaq imaluunniit arsaq arlaata attoqqaarsimasariaqarpoq aamma stolpiusinnaasarpoq. Måli toqaraluarpaat. Suu. Taamaattorli iluatsinnagu. Team timeout, UB-83. Peter Carlsen. Timeout. Nå, arsaqqinniarpoq. Suli. Uku, rolig, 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 rolig. Eqqissilluni taama ammarsaqqilaaginnarlugit aas. Taakku måleriarnigut ilaatilerput. Ukorsi. Hej. Nada. Taakani soorlu inngilik trippilappat taava stolpi illuatungaanut sumiinnassaq arsalerisap apeqqutaalluni illuatungaanut intiffigiinnartarluni. Ajalaaginnarianngallugulu ila. Tamannik arsaq ingerlaartinnera aqqiittaasalaariartik qulariaqqittartoq. Ila taanna ingerlateqqillugu. Aamma suli. Aamma ila. Forsvar ingerlaannut. Anikkipattak aamma. Tassa taakani Inga Thomassenip arsamik ingerlatsinerata kingorna arsap apuussinnaanissaa maannakkut eqqartorneqarpoq UB-83-ermiut arsartuini. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Nukissat kingulliit Nagdlunguaq atortariaqarpai. Immaqa UB-83-ermiut arsartuinut qaninnerpaaniarsaralutik UB-83 saassussiniassatillugu. Allatut ajornaqaaq angummanniarunik tamakkiivissortariaqarput. Målip saavaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. UB-83. Isertitseqqippoq Sofie Johnsen Petersen isertitsisoralugu. Tallimassaa UB-83 taamaasilluni isertitsivoq. Tassa taanna eqqaallattaariagarput qasulerneq malunnarsilluarpat tamakku pisussaagamik. Ala målit toqqarluaraluarpai. TV-12 suli 15-iinnarnik ukioqarpoq. Ukiut tulliuttuni timersuut taanna aallutiinnaruniuk. Aamma ukiut amerlanngitsut qaangiuppata killiffigisaa takunissaa pissanganarsinnaalluarpoq. Aqisillaqqikkummi ila arsarnermilli paasinnittariaaseq taanna qaffatsikkiartupalluttorujussuugami aamma uani unammersuarnermi ingammik. Suu assut unammersuarnerit ingerlaneraanni assut ilinniutigivaat. Suu. Taannaana oqaaseq misilittagaqassuseq imalerujussuaq sorpassuarni. Suu, imaqarami. Assut. Aat. Isertitsissutigingajallugu. Uagut soorlu isiginnaartuinnaasugut ila ajornanngitsorujussinnaasarpugut kisianni taamatut iliuuseqarsinnaaneq taama ajornanngitsigineq ajorpoq. Suu, immaqa angutilluunniit isikkamik arsaattartut eqqarsaatigalugit Inga Thomassenip aatsaaginnaq muminnissarsioqqullugu taamatut arsaq kivillugu iliuuserisaa immaqa angutit amerlasuut misiliinerit qulit iluanni ataaseq marlunnguit iluatsittarpoq. Suu. Nuannisarpakka. Naggataarluartorujussuuvoq. Suu, suu. Minutsit sisamat sekundillu 14 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Inga Thomassenip immaqa angusarissaarnerpaajunngikkaluarput, isertitseqqippulli. Nicky Troelsen isertitsiseralugu. Kisianni unammersuarnerup ingerlanneqarnerani immiup takutitaa ima ajunngitsigisinnaasarivara uanga allaat immaqa arsalerillammata toqqagaasinnaaneranut naammassinnaalluni. Malunnii arsallammat. Suu. Taama immikkuullaatigisumik ukiorpassuit takunikuunngilagut. Kisianni aamma puigussanngilarput. Arsallammattarput. Aamma suli ukioqqortunngitsoq. Asi Claus Berthelsen. Danmarkimi qallunaat U19-inik nunanut allanut tammisartuini massakkut unammeqataasoq aammalu U19-it Europami pissartanngorniunnissaannut anguteqataanngujoortoq. Asi aamma inuusuttuararsuullunili peqataasalerami immikkuullarissumik maluginiagassaanini illup iluani aammalu silami arsaannermi takutittarpaa. Kisianni qujanartumik arnat isikkamik arsaannermi pikkorissuseqarluartut saqqummillattaanerat. Suu. Akulikiilliallaqqasoq. Aamma tassami timersuummik tassannga aallussisut amerliartortillugit arnat akornanni aamma taamatut piginnaanilinnik saqqummertoqartarnissaanut periarfissaq annertusiartortussaavoq. Situation taanna qanormaa nalunngilara. Qanoq pisoqarneramik paasinnillaqqissutsimi minutsit pingasut sekundillu arfinillit amigaataapput. Annerusumik arsaq aniseqattaarlugu imaluunniit iliuuseqarnissamut pissutissaqanngilaq. Tassa bronzennanniuttut mumippata aamma apersuilaartussaavugut, aatsaannguaq eqqartortiagarput. Taakkuninngarpiaq suliaqartunut nalilersortittussaavarput Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianni KAK-mut kiisalu nuna tamakkerlugu arnat nunanut allanut unammisartuini sungiusaasumut ukioq manna arnat inersimasut pissartanngorniunnermi takutitaat nalilersortittussaavarput. Eqqissiivilluni ajornanngitsuaqqatut pissusilersartarnera. UB-83. Asitserluni. Asitserluni. Aamma taanna tupinnarpallaanngilaq aallaqqaammut aap nalorninarnajassinnaannginikuuvoq. Unamminerup qanoq inerneqariataarsinnaanera tassa qasujaassutsikkut piareersarluarsimanerusut uani femminngortussatut inissikkiartuaarput. Minutsit marluk sekundillu arsaq assammik attorneqarpoq. UB-83-ip unioqqutitsinerisa pingajuat illuatungaanoogaluarpoq. Aajuna. UB-83-ermiunut attoraa. Suu. Tassa sekundit taamatut ingerlarusaartinniassagaanni allamik iliuuseqarnissaq ajornakusoorpoq. Suu. Arfineq-marloraaqqapput, Nagdlunguaq ataaseraarpoq, minutsit marluk sekundillu pingasut amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Kunnattoorfigilaarpaa Anne Maria Carlsenip. Christine Rosbach Sandgreen. Assamik siumoorivoq. Unammineq allaqqunneqarsinnaanngitsumik inerneqarpoq. Suu. Maannakkut. Aamma ilimagaara qularutissaanngitsumik unamminermi arsarluarnerpaatut kinatoqqarneqarsinnaanersoq. Suu. Atia taaneqarpat isiginnaartut nipaasut tusarnissaat qajat qilanaarnanngorsuk. Suu. Unammisut tulliit B-67 aamma UB-68 pissanganarsinnaalluarput. Inuusuttut B-67-iminngaanneersut. Kisianni eqqarsartaatsikkut aamma tututtunerulaarsinnaarpasikkaluartut sulimi inuusoqigamik taamaannerat tupinnanngilaq. Anne-Marie Carlsen isertitsivoq UB-83 arfineq-pingasoraartillugu. Tassa unammineq tulleq pissanganartoqariaannaavoq, UB-68 arsartugissaarpoq. Iligiinnaat aamma Inga Thomassenitulli iliminnut immikkuullarissumik sunniuteqarluartut marluk. Ikinnerpaat marluk. Ikinnerpaat marluk, suu. Takussavagut B-67-imi Emma Ellehauge, UB-68-imi Karoline Malakiassen. Taakkulu unammisut aallartileriarpata tamanna annerusumik iserfigiumaarparput. Kisianni aamma bronzeinnanniuttut muminneranni KAK taavalu nuna tamakkerlugu sungiusaasoq naliliisittussaavagut. Arnat maannamut takutitaat naliliiffigilaarlugu. Taavalu nalunaaqutaq tallimanut bronzeinnanniunneq sivitsorneqarsimassanngippat finalemi unammissapput. Finalemi pissanganarsinnaalluartumi Nuuk aamma I-69. Unammineq naammassivoq. UB-83 Upernavimminngaanneersoq. Arnat inersimasut pissartanngorniunneranni normu femmitut inissipput. Aamma taamatut inissinnertik aakkakku nuannaarutigerpasittorujussuugaat. Taava arsartut imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata uani unamminermi aatsaarluinnaq naammassisumi arsarluarnerpaap aqqa højttalerikkut uterluunneqartussaavoq. Ilaa kinamit. Kinami oqartoqarsinnaavallaarunanngilaq. Taama takutitsineq immikkuullareertigisoq. Allamik toqqaasoqassappat pissusissamisoortussaassanngilaq. Suu. Inga Thomasseniusariaqarpoq. Arsarluarnerpaajusup toqqarneqarnera nalunaarutigineqareerpat pingasunut qulit tungaanut unikkallalaarlutik nalunaaqutaq pingasunut qulit aallarteqqissaaq. Mikisut nalunartigipput. Ammaanersiornermiuna UB-83-ikkut isaasut taamanna oqarnerat eqqaariasaariga. Taamaasilluni normu femminngorniunneq naammassivoq, bronzeinnanniunneq aallartileriarpat Ilulissat Timersortarfianinngaanniit pingasunut qulit aallakaatitsilluta aallartissaagut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.